Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur alhamdulillah. Mandum jeuneh pujoe saban sari geutanyoe puwoe keu sidroe Po teu Allah. Seulaweuet saleuem keu junjungan alam, Baginda Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rakan-rakan bandum, melalui video nyoe, nibak seupôt uroe nyoe, lôn tuan posisi di Kota Sigli. Nyoe lôn jak mita kupi lé bacut, untuk baru mangat tapeugöt live streaming. Jadi lôn keuneuk sampaikan bak ureuëng droeneuh bandum, beucerdas dalam neunonton media, video-video nyang na bak media sosial. Kon seukeudar peumain TikTok mantong nyang beucerdas, peunonton pih beucerdas. Nyoe lôn kalon peunonton hana muphom kadang-kadang cara bak geusikapi setiap na video-video nyang di-share oleh ureuëng-ureuëng tertentu. Karena di sinoe maséng-maséng keupeuntengan, teungku-teungku, aduen-aduen mandum. Na nyang keupeuntengan peureulée video nyan, peureulée video nyang viral, geuneuk peutamong bak YouTube geumita raseuki. Na nyang video hanya seukeudar geumita follower, geubantah-bantah gob, nak viral, nak meutamah follower, nak meutamah subscriber. Na nyang nonton-nonton mantong. Ya, ladôm nonton mantong keu mangat. Ha, jadi, bék awam that dalam neusikapi video. Bék awam that. Berarti meuna peumahaman tambahan bacut, beumuphom, maka jih lôn peugah. Nyoe bék tersinggung ureuëng droe. Lagée contoh, na video lôn beredar nyang bahwa Imran Pasé kheun keu ureuëng Pidie bandum-bandum. Ha, PKI ataupun kalimat nyang hana jroh. Nyan video dikoh lé ureuëng tertentu 20 detik bagi, igob peureulée viral. Nyan ban geusikapi lé ureuëng tanyoe, seandai jih beucerdas, geusikapi kon lagée nyan, kon beungéh laju. Pane video nyan, soe koh video nyan, puwab meunan. Pakon sampai meunan? Nyan nyoe ureuëng cerdas. Na video lom nyang keudua, video jameun that-that ka thon 2020. Dicok dalam grup WA, di ureuëng-ureuëng tertentu nyang peureulée viral, nyang peureulée subscriber YouTube, jiolah. Padahai nyan suara rekaman dalam grup WA. Bak watée keulompok TAM nyang di Malaya ipeutamong lôn dalam grup TAM, lheueh peutamong lôn dalam grup TAM, limboi WA lôn ibagi masa bodoh nyan, iteunak lôn mapu-apu, jikheun beurangkapeue. Kan ka lôn balah di sinan. Irekamlah oleh sebelah pihak, ipeugét keu video, ipasoe bak YouTube, iboh limboi WA lôn, iboh foto lôn, ipasoe bak Facebook. Ka viral masa bodoh nyan, ubena ureuëng Malaya ka beungéh keu lôn. Nyoe ka, "Ui, Imran ka ikheun geutanyoe. Imran ka iteunak geutanyoe." Padahai pane nyang lagée nyan, neusimak ilée beugét, neutabayun ilée, barô jeuet neucaci lôn. Jadi lagée nyan, inti jih lôn keuneuk peugah nibak seupôt uroe nyoe, beucerdas geutanyoe dalam bermedia sosial, beucerdas. Meunyoe han sabe-sabe meuramah di hana cerdas dalam bermedia sosial. Lagée nyan rakan-rakan, ban nyoe ka troh lôn tuan jinoe siat bak simpang Arakatée, ha, di Kota Sigli. Jadi bila na video, beurangkapeue video, hana meucéh video lôn, neusimak ilée, neupareksa ilée, neutabayun ilée. Bék ilée neukoh rupang laju, nyang ka nyoe, nyang ka nyoe ka ikheun keu geutanyoe. Padahai seubab meuseubab hana mupeue. Ilôn abéh mama lôn teunak. Masa hana lôn balah meusigoe? Bukan ka lôn balah sigoe-goe. Keutika lôn balah nyan di sinan keuh direkam layeue, dan bahkan meunyoe dalam grup WA, peutamong-peutamong barokon direkam suara. Nyan ban. Icok video nyan pasoe teuk, pasoe bak YouTube, pasoe bak IG, bak Facebook, nak viral. Seubeutôi jih bék lagée nyan lah. Nyoe kan? Bék sampai meunan. Nyan ban. Maka jih peunonton beucerdas. Nyoe peunonton hana cerdas, seunang raya awak peugét video. Uma leumpah jai ureuëng bangai-bangai nonton bak TikTok, simangat tapeulaku geuh. Nyan ban anggapan gob. Nyan ban. Bék lagée nyan, adak ureuëng droe nyang nonton pih, boh nonton na tujuan, boh nonton keu mangat nonton, bék neukoh rupang laju, bék neuvonis laju. Nyan Imran Pasé ka ikheun keu geutanyoe, ka ikheun keu geutanyoe mandum, bék meunan. Ha, hana bangai lôn tuan lôn mita masalah ngon ureuëng beuntu beuramé-ramé. Beuramé ureuëng mandum beumeumasalah ngon lôn. Peue tujuan lôn? Ka rugoe lôn. Nyan ban, hana labai lôn na sobi piala, tapi gob labai. Icok video nyan dikoh-koh, nyang brok-brok di-share. Nyan, diseubar teuk beurita hoak. Nyan ban disampaikan bak mandum ureuëng, nyan si Imran ka ikheun keu geutanyoe bandum. Padahai asal muasal seubab meuseubab hana jelaskan di sinan. Pakon sampai teujadi lagée nyan. Jadi, uroe nyoe rakan-rakan bandum, rakan-rakan lôn, lôn harab bak ureuëng droeneuh bék beurang-beurang kaho, beuh, bék langsong neuvonis laju bila na video-video. Beuhati-hati, nyoe jameun era digital. Mandum serba editan, dikoh-koh video jicok nyang brok-brok jibagi. Ya, hana mungken, hana mungken lôn silak kheun keu ureuëng Malaya mandum, keu ureuëng Pidie mandum hana mungken. Na seubab meuseubab deungon awak ureuëng-ureuëng teuteuntu nyan. Keu ureuëng nyan nyang icuba digalang keukuatan laén silak kareuna droe ka talo dawa ngon lôn ataupun ka talo argumen. Nyan bak rakan-rakan. Terima kasih. Semoga ureuëng droen beusehat sabe nyang nonton video nyoe. Pat mantong ureuëng Aceh, bansa Aceh beurada, peue keuh di Malaysia, di Aceh, pat mantong. Saleuem dari lôn tuan Imran Pasè dari Kota Sigli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.